Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug, tsis hais ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom kwv tij nkauj muam txhua leej txhua tug. Zoo siab uas hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj tseem rov qab muaj lub hwj tsam zoo yuav los mus tham txog ib txoj me keeb kwm ntawm ib tug tij laug muaj lub npe hu hais tias Tshaj Meej. Yog li ntawd tus tij laug Tshaj Meej no nws kuj tau sau ntaub sau ntawv thiab xa nws zaj me dab neeg sab sij huam tuaj qhia rau kuv tus ua kwv hais tias kom kuv pab muab nws txoj me dab neeg coj los tham pub rau peb tsoom saib cov mloog sawv daws tau paub tau hnov nws txoj me dab neeg seb yuav mus tu siab npaum li cas. Yog li ntawd peb ib tsoom saib cov mloog sawv daws los peb ho sib coj los mloog tus tij laug no nws txoj me keeb kwm los yog nws txoj me sab sij huam dab neeg neej neeg seb yuav mus zoo li cas. Yog li ntawd, nws txoj me dab neeg no los kuj yog ib txoj me tu siab tshaj plaws li thiab, thiab nws kuj tau muaj lub npe hais tias vim ntuj deb kev ncua ntev es koj thiaj li dhau mus ua luag sev lawm. Yog li no ces kuv muab pib xws li nram qab no, tiam sis ua ntej kuv yuav muab pib ces kuv thov zam txim ntawm koj tus tij laug, ntshe kuv yuav muab koj lub npe coj los pauv rau kuv, es kuv thiaj li yuav tham yooj yim pub rau peb tsoom saib cov mloog sawv daws tau hnov. Yog li ntawd ces kuv muab pib xws li nram qab no. Nyob rau lawv ib lub zos ces kuj muaj lub npe hu hais tias zos Tsua Dag. Yog li ntawd hauv lub zos Tsua Dag no ces nws kuj txawm yog cov kwv tij Hmoob Yaj nyob rau hauv, thiab lub zos Tsua Dag no lawv kuj muaj hluas nkauj coob coob kawg nkaus li thiab, kuj muaj li ntawm 78 lub qhov muag tsev. Yog li ntawd ces nyob rau ntawm peb lub zos Paj Npleg, ces peb txawm yog kwv tij Hmoob Xyooj nyob rau hauv, thiab peb kuj muaj li ntawm 47 lub qhov muag tsev. Yog li ntawd kuv los kuj muaj peb tus phooj ywg uas zoo zoo kawg nkaus li thiab. Yog li thaum no kuv thiaj li yaum kuv peb tus phooj ywg ntawd hais tias kom peb mus tham hluas nkauj nyob rau lawv lub zos Paj Npleg hauv. Thaum no kuv peb tus phooj ywg lawv thiaj li hais rau kuv hais tias yog tham hluas nkauj ces mus los mus xwb tiag. Kev tham hluas nkauj mas yog ib qho uas kaj siab tshaj plaws li nyob rau ntawm peb cov me tub hluas. Thaum no ces peb kuj txawm tau sib tso dag sib teem tso tseg li ntawd. Yog li ntawd ces tag kis sawv ntxov los peb kuj tau npaj es peb mus tham hluas nkauj nyob rau lub zos Tsua Dag ntawd lawm thiab. Thaum uas peb twb mus li ib hnub ke mus txog ntua rau ntawm lawv lub zos Tsua Dag no, ua cas txawm pom hluas nkauj coob coob tag zog li thiab. Thiab nyob rau lub zos Tsua Dag no mas kuv yeej muaj ib tug muam thiab ib tug yawm yij nyob rau hauv. Ces peb kuj txawm tau mus so rau ntawm kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij no lub tsev lawm. Yog li ntawd thaum uas peb mus txog rau ntawm kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd lub tsev los nkawd kuj nyob tsev thiab. Thiab peb kuj tau ev peb cov hnab coj mus txog rau ntawm kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd lub tsev. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces twb yog lub sij hawm uas 5 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Thaum no peb thiaj li tau mus da dej es yuav los npaj hmo noj es yuav mus tham hluas nkauj vim hais tias nyuam qhuav tuaj tshiab xwb ces kuj tsis tau paub hluas nkauj pes tsawg thiab. Ho kuv muaj ib tug phooj ywg mas nws yeej paub paub hluas nkauj li lawm, thiab nws kuj muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo tas zog. Yog li ntawd ces peb kuj tau mus tham hluas nkauj nyob rau hmo ntawd. Ces kuv ob tug phooj ywg nkawd kuj txawm tau mus tham ib qho lawm. Ho kuv tus phooj ywg paub paub hluas nkauj no ces nws kuj txawm tau hais rau kuv hais tias, phooj ywg, koj tsis tau paub hluas nkauj li ces koj nrog kuv mus es wb mus nrhiav kuv tus hluas nkauj. Ib pliag wb mam li noog kuv tus hluas nkauj seb puas muaj cov hluas nkauj nyob rau ib cheeb tsam ze no, es koj cia li mus khaws tham lawm xwb. Thaum no kuv thiaj li pom zoo li kuv tus phooj ywg hais, vim hais tias kuv los kuj tseem tsis tau muaj hluas nkauj thiab kuj tsis paub ib tug hluas nkauj nyob qhov twg li. Thaum no ces kuv tus phooj ywg wb thiaj li ncaj nraim mus nram kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj lub tsev lawm. Thaum uas wb mus txog nram kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj lub tsev, kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj kuj hais lus luag ntxhi rau kuv tus phooj ywg thiab xwb. Yog li no, kuv txawm ntsia kiag mus rau tom txaj qhua ua cas txawm zaum tib tug me ntxhais tod. Thaum no kuv thiaj li xav hais tias yuav mus nrog tus ntxhais ntawd tham lus ua si, seb nws ho puas tau muaj hluas nraug zoo li cas thiab nws lub npe hu li cas. Thaum no kuv thiaj li tau ua tus muaj peev xwm heev li tau mus nrog tus ntxhais ntawd tham lus. Thaum uas kuv mus txog rau ntawm tus ntxhais ntawd ces kuv thiaj li hais rau tus ntxhais ntawd hais tias, nyob zoo os tus muam, koj lub npe hu li cas thiab koj puas tau muaj dua hluas nraug? Thaum no los nws kuj tau teb rau kuv hais tias, nyob zoo os tus nus, kuv lub npe hu ua Ntaub no, kuv los kuj tseem tsis tau muaj hluas nraug li thiab. Thaum no tus hluas nkauj ntawd uas yog Ntaub ntawd thiaj li hais rau kuv hais tias, es tus nus, koj lub npe hu li cas thiab nej nyob qhov twg tuaj ua li cas kuv tsis tau pom dua koj li? Thaum no kuv thiaj li hais rau Ntaub hais tias, o Ntaub, koj hu Ntaub no los? Koj lub npe kuj zoo kawg nkaus li los? Thaum no Ntaub tias phem phem xwb os. Kuv thiaj li teb rau Ntaub hais tias, kuv lub npe hu ua Tshaj Meej no, peb nyob lub zos Paj Npleg tuaj. Nyob rau ntawm peb lub zos tuaj txog ntawm nej lub zos no mas nws tuaj ib hnub ke mas thiaj li yuav txog. Yog li ntawd, ces kuv kuj txawm tau nrog Ntaub sib tham nyob rau hmo ntawd ib hmos lawm thiab. Yog li ntawd, ua rau kuv nyiam Ntaub heev li. Thaum no zoo li Ntaub los Ntaub kuj nyiam kuv heev li thiab, vim hais tias Ntaub los kuj tsis tau muaj dua ib tug hluas nraug li thiab. Thaum no ces kuv hnub nyoog los muaj li thaj tsam 14 rau 15 xyoos, 14 xyoos ntau ntawd xwb. Ces Ntaub no no mas nws yog li muaj 14 xyoos lawm. Yog li ntawd ces wb kuj tau sib tham sib qhaub heev li thiab kuj tau sib nyiam heev. Yog li ntawd, nyob rau hmo tom qab ces kuv mus los kuj txawm tsis ntsib Ntaub lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li noog kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj los nws kuj tau hais tias Ntaub mus pw rau tom lawv xa nas lawm. Mus ntawm peb zos rau ntawm Ntaub lawv xa nas mas nws kuj yog mus deb deb, mus li ib xuab moos kev mas thiaj li yuav txog thiab. Nws kuj yog mus ib qho uas muaj muaj hav zoov loj, yog mus tsaus ntuj mas tsis tshua tau luag. Thaum no los yus me nyuam tub hluas 14 15 xyoo ntawd xwb ces kuj txawm tsis tau muaj peev xwm uas yuav tau luag mus tsaus ntuj ib leeg es mus hla tej hav zoov loj loj. Yog li thaum no ces kuv kuj tsis kam mus thiab. Ces nyob rau hmo tom qab los Ntaub kuj los tsev ces kuv kuj txawm tau mus nrog Ntaub nyob ib hmos. Ces nyob rau hnub tom qab kiag xwb los kuv cov phooj ywg txawm tau hais tias tej zaum ntshe yuav tau los tsev lawm. Thaum no kuv hnov kiag kuv cov phooj ywg hais tias los tsev no mas kuv yeej tsis xav los tsev li vim hais tias kuv nyiam Ntaub heev li. Yog li ntawd, kuv thiaj li hais rau kuv cov phooj ywg hais tias, cov phooj ywg, peb nyob li ib ob hnub ntxiv mas mus yom. Thaum no los kuv cov phooj ywg kuj xav luag kuv kawg nkaus li thiab, thiab kuv ib tug phooj ywg thiaj li hais rau kuv hais tias, phooj ywg, peb mus tsev tso, peb twb tuaj ntev ntev lawm, txaj txaj muag nyob li thiab. Thiab yog tias koj ho nyiam raug hluas nkauj los ob peb hnub xyeej sij hawm peb mam li rov qab tuaj, es peb nyob li no ua ntej tso. Thaum no los kuv kuj tsis tau xav los tsev thiab, vim hais tias kuv nyiam Ntaub heev li. Yog li ntawd, ces peb kuj tau npaj es peb los tsev lawm. Thaum uas peb los tsev, ces Ntaub twb mus ua teb ua ntej lawm, ces twb tsis pom Ntaub, ces peb cia li los tsev lawm. Thiab nyob rau txheej ntawd los twb tsis muaj xov tooj hu li, ces yeej tsis pom hluas nkauj li, thiab yeej tsis paub tias tam sim no hluas nkauj ua dab tsi li. Ces peb los mas kuv yeej tsis xav los li, peb los tsawg lub roob tsawg lub hav los kuv yeej ntsia ntsoov mus rau kuv tus hluas nkauj lawv sab teb chaws xwb. Yog li thaum no kuv cov phooj ywg los kuj tau luag kuv kawg nkaus li thiab hais tias ua li cas kuv yuav qaug hlub lawm tiag tiag. Thaum no txawm kuv cov phooj ywg yuav hais los kuv yeej tsis kiag, vim tias kuv nyiam Ntaub dhau lawm. Yog li ntawd peb los nyob tsis ntev tau ib ntus tom qab xwb ces muaj thaj tsam li ib hlis ntawd xwb ces twb hnov hais tias ntaub yuav txiv lawm. Thaum uas hnov hais tias ntaub yuav txiv no mas ua rau mob kuv lub siab tshaj plaws, thiab kuv yeej tsis xav ua noj li. Yog li thaum no thiaj li tau hu kiag mus rau kuv tus phooj ywg, tus hluas nkauj hais tias, ua li cas ntaub ho mus yuav txiv lawm es ntaub, hauv ntaub lub siab twb tsis muaj kuv li los? Thaum no kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj thiaj li teb rau kuv hais tias, thov txim os, tsis yog ntaub tsis hlub koj, twb yog nyob rau hmo ntawd ces kuj txawm tau muaj ib co tub hluas coob coob tag zog tau muab ntaub zij lawm. Es li cas los koj txhob tu siab, ntaub quaj quaj kawg nkaus, ntaub yeej tsis xav mus li. Tiam sis mas yeej vim yog luag zij ces luag yeej tsis tso li lawm. Es nyob rau lub sij hawm ntawd los ntaub niam ntaub txiv los kuj tsis nyob thiab, ces kuj tsis muaj neeg pab tau ntaub, ces ntaub thiaj li dhau mus ua lwm poj niam lawm. Es koj txhob tu siab, tsis txhob quaj, hluas nkauj tseem muaj coob coob tsis yog tag raws ntaub. Thaum uas kuv tau hnov li no mas ua rau kuv lub kua muag poob thav, thiab zoo li kuv ib ce ntaug tag, cov yau pes daws yeej tsis qab siab mus ua noj li. Thaum kuv tau hnov li no mas ua rau kuv lub kua muag poob thav, yam uas tu siab tshaj plaws li. Thaum no mas ua rau kuv quaj quaj tas zog. Nyob rau ib hnub ntawd ces kuv yeej quaj ib hnub li ntag. Yog li ntawd kuv kuj los tau los pw nyob rau thaum tsaus ntuj los lam pw xwb yeej tsis tsaug zog. Yog li ntawd kuv pw pw txog ib tag hmo los kuv txawm tau ua npau suav pom ntaub. Yog li ntawd kuv tau ua npau suav pom ntaub, ces ntaub quaj quaj tas zog li thiab. Thaum no ntaub thiaj li hais rau kuv hais tias, ntaub los yeej hlub hlub kuv kawg kiag tiam sis yeej vim yog luag siab tsis ncaj es luag tau muab ntaub zij mus lawm. Es ntaub twb mus nyob muaj chaw lawm es kom kuv tsis txhob tu siab tsis txhob quaj, kuv kav tsij mus nrhiav ib tug hlub hlub kuv es tsis txhob nco txog ntaub lawm. Thaum no mas ua rau kuv haj yam quaj. Thaum uas kuv tsim dheev hauv tus dab ntub npau suav los txog mas ua cas kuv tej ntsej muag tej yeej ntub tag, kuv quaj quaj mas tej tog ncoo tej yeej ntub tag. Thaum no ua rau kuv nyuaj siab dhau lawm ces kuv yeej tsis xav hais lus rau leej twg li, thiab kuv quaj kawg nkaus li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob li zaj dab neeg ntu no ces kuv muab tham xaus li no, vim hais tias kuv los kuj cheem tsis tau kuv tus kheej li lawm. Yog li ntawd, peb mam li sib cog los mloog zaj dab neeg tom ntej no. Yog li ntawd thov pab tiv tam rau kuv thiab ua tsaug ntau.